Nasılsıñız? Yaşayışlar nasıl? Yaşayışlar Allahqa şükür. Mına öz ana Vatanımızğa kelip yaşaymız, 1001 kere şükür. Buña da 1001 kere şükür. Baştaki yaşayışlarımızğa köre bu künümizde Alla bergeni Sofralarımız tolu, 1001 kere şükür. Ötmekke toyamız. Bir qapım ötmekke zar edik. Ne vaqıt ötmekke toyar ekenmiz dey edik. 1001 kere şükür, ötmekke toydıq. Adıñız, adıñız nasıl, soyadıñız? Meni adım Femiye Ğafar qızı. Bağsaray rayonı, başta Kuybışev rayonı dey ediler. Kuybışev rayonı dağ tübünde, töpe üstünde Ayrıgül degen köy bar edi, Ayrıgül. Ayrıgül. Şimdi Solntsin selo. Ayrıgülden bütün mına bile Kök kezedi, bütün köyler körünedi bizim köyden. Geceleri olsa, Deñizde parohodlar yürgeni projektorler körünedi bizim köyden. Ne manadan öyle adı? Adı neni bildire? Ayrı gül. Ayrı gül. Ayrı gül. Dağ tübünde yerleşken ayrı gül. Ayrı bir gül kibi köy. Ayrı gül, e. Ana-babamız doquz dane, sekiz dane balanı ağorod saçıp, sekiz dane balanı asrap, Ağamların, babam oqumağan, tütünde çalışqan olsa da, anam tütünde çalışqan, kolhozda çalışqan olsa da, balalarımı oqutayım dep, ete. Ya siz qaçın, qaçıncı senesi balası, qaçıncı? Otuz, ağam on sekizinci yılın bal. Siz, siz? Menmi? E. Men 29-ncı senesiniñ balasım. Avgust ayında 92-ni tolduracam. Qısmet olsa, men özüm. Maşşalla, hayırlı yaşlar olsun. 29-ncı senesiniñ balasım. Qırımda oqudıñızmı mektepte, balalıqta? Bala, bala olğanıñızda mında, Qırımda, mektepte oqudıñızmı? Qırımdamı? E. Qırımda üç buçuq klassnı bitirip-bitirmeyip cenk başladı. Men üç buçuq klassta oqudım. Üç buçuq klasstan başqa bir yerde oqumadım. Cenk ne keldi, nemse samolötını da kördik, cenkini de kördik, rumeyni de, nemsesini de kördik, açlıqını da kördik. Qıyıncılıq vaqıtlarına kördik. Endi episi başımızdan keçti. O vaqıt mektepte oquğanıñızda, mektepte oquğanıñızda şiirler ezberliy ediñizmi qırımtatar tilinde, ana tilinde? Şiirler ezberliy edik. Men özüm boyçuğım abim kibi edi. E, aqlıñızda barmı? Endi aqılımda qalmadı. Meni ağam Qızıl Orduda dep Dedi, Sabraniye olsa meni çıqarıp köterip anetediler, aqılımda qalmadı. Meni ağam Qızıl Orduda degen şiirçikler Qana, qana aytıñız, belkim şimdi aqılıñızğa tüşer. Aqılımda qalmadı o. Meni ağam Qızıl Orduda degen şiirçikni ayta turğan edim. Başqa, endi men özüm yahşı otliçno oquy edim, yahşı oquy edim. Köyüñizde, anda, mana bu Ayrı Gül köyüñizde öyle bir adetler bar edimi? Köyde adetler, halq arasında, aqlıñızdamı, nasıl adetler bar edi? Doğrusını aytacaq olsam, men o vaqıtte yaş edim. Ne bar, ne yoq, olarnı bilip, bilmeyip, o vaqıtte ne bar edi? Anam yazmağa, anam Quranca oquğan, yazmağa bilmey edi. Anam lekbeske çağırdı, lekbes dey ediler. E, lekbes. Anam çağırıp, anam özüniñ adını yazmağa ögrengen, Refiqa dep yazmağa ögrengen edi. Aqşam olsa, olarnı çağır ediler de, anam özüniñ adını Refiqa dep yazmağa ögrengen. Baştaqları oquy ekenler, a qızlarğa yazdırmağa yazmay ekenler. Qızlar yazmay eken başta, tolko oquvını bile ekenler. Yazsalar, bilmeyim, oğlan ağa kâğıt yazacaq, bilmeyim. Yaz. Böyle aqılıñızda barmı böyle atalar sözleri, tez aytımlar, öyle bir şeyçikler? Tapmacalar, qana? Endi şeylerim biledirim, amma sizge aqılımda bir şey qalmadı diye şeylerden men netip, endi anda degen kibi Anda qıyıncılıqnı kördik, ondan köçip keldik mında, özüñiz bilesiz, kelgen soñ mında qurucılıq ettik, üy yasadıq, nettik, netip, başqa endi. Yaşlığımdaki çoq şeyni. Ya masallar, anañız masallar ayta ediler, masallar barmı aqlıñızda bir masalçıq, meselâ? Masal kim bile. Qana, aqlıñıza tüşüriñiz. Nasıl masal aytayım? Belkim biledirmi, amma şimdi unutıp da kittim er bir şeylerni. Masal ne bile, bile bir şey bilmeyim masallardan ne etip. Balalarnı Balalarnı yuqlatqanımda ay, aynenini ayt edim. Nasıl ayneni ayta ediñiz? Ayneni aytıp. Nasıl? Qani, nasıl? Neni? Ayya, ayya, ayyası, yuqla balam sen. Ayya, ayya, ayyası, yuqla balam sen. Ayya, ayya, ayyası, ne vaqıt yer faydası? Göğün degil, köz kelir, aşıqmasın babası. Ayya, ayya, ayyası, yuqla balam sen. Ya böyle bala olğanda, bala olğanda balalarnen oynağanda eriştire ediñiz bir-biriñizi, bir şeyler aytıp eriştire ediñiz? Balalarnen oynağan bizler endi balalarnen oynamaq qızlar beştaş oynay edik. Beştaş oynay edik qızlar. Qoqlaçıqlar oynadı qızlar. Oğlanlar çelik oynay ediler. Maymun aylandıra ediler oğlanlar. Oğlanlar şay oynay. Bizler bar, bar dep able ayaq üstüne sıçrap, sıçrap, sızıp ile neler Ya böyle oynağanda sayuvlar bile ediñiz, saya ediñiz? Ebe, meselâ, ebeleme, deve quşun quvalama, ap-pul, up-pul, Ana, olar bar qana, qana, edi. ne bilesiz öyle bir Bar şey? edi, şüler aman olsun yedetip, er bir şey bar edi. Sayuvlar. Oynağanda saya edik de. Saya edi, bilmeyim. Ap-pul, up-pul, çıq da, qurtul. Bizim vaqtımızda, men balalıqta ne, ay, doğrusını aytsam, oyun da körmedim. Daa cenk ne vaqıt, ne oyun da körmedim, külkü de körmedim degen kibi. Ya o, meselâ, yaşağan köyüñizde, anda yaşadıñız da, Ayrıgül, Ayrıgül köyünde, bu köydeşleriñ lağapları bar edi, bilesizmi, aqlıñızda qaldımı öyle? Bizim köyde öyle lağap çoq, lağaplı adamlar yoq edi. Başqa yerde lağapları bar edi, amma bizim köyde lağap yoq edi. Neçün deseñ, Menim babamnıñ adı Qaveci Ğafar. Soñ Qaveci. E, Qaveci Ğafar. Ana. Menim babam a nede, Arifmetr Arifmetr Çelebi bar eken Bağsarayda. Onı bağçasında babam qavecilik yapa. Soñ qavecilik yapa, anda Bağsarayda Evlenmek kerek, anama aytalar. Anam Unsalalı. Unsa, yanğan köy bar ya, Unsala. Anam Unsalalı. Soñ babam endi anamı körmege kele. O vaqıtte üylerde able orta yerde abi üy olsa, orta yerde able able pencere bar edi. Able qoyula edi de, lampat qoyula edi, em yaqın, em biyaqın körsetedi lampat. Soñ bu üyde anam eken, iyaqta qatınlar otura ekenler. Refiqa, tur anav nen pencere içine yineni al da berse, deyler anama. Anam tura, pencere içine yineni alıp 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 bere. Anam bir parmaçığı abledi. O vaqıtta babam iyaqta olıp, anam parmaçığı qıyışılğanın körgen. Ana, baq. Ana şay etip, babam, anam körip kite. Soñ anañıznıñ öyle lağabı yoq edimi parmaçığı qıyış olğanına? Endi neden olğanın bilmeyim, anam parmaçığı ableçik edi. Lağabı yoq edimi, lağabı? Yoq, Meselâ, qıyış parmaq ya bir şey dey mi ediler öyle? Yoq, lağabı yoq edi. Soñ şay etip, bitam Qasevetlene da, qasevetlene, qase, vay, men endi Bağsarayğa, anam on sekiz yaşında eken, men endi Bağsarayğa nasıl berecem bu qızımı, dep, anam 90 eki, bir 92-nci yılı. Soñ şay etip, ana, qasevetlene. Yoq, mına baq, meselâ, yahşı, o pek meraqlı. Babañız qavecilik yapqan, qaveci olğan. Daa bar edimi öyle bir lağaplar? Babam qavecilikten soñ. Babañız qavecilik, bekim qoñşularıñız, bekim bitaylar, qartbabalar. Başa, bizim köyümizde anca değil, lağap olğan adamlar yoq edi. Episini Abduraman emce, Ali emce, Emir Söylemci, aile de adı, lağapları başqa yoq edi. A babam qavecilik etken şeerde, Bağsarayda, onı Qaveci Ğafa dey ediler, osı bar, onı bilem. Ana, o da lağaptı, qaveci lağap. E. Ya evde ayvan tuta ediñiz? Evde ayvanlarıñız bar edi? Bizde köyde yaşağan adamlarnıñ qapısına sığır olmağan adam, sığır olmağan adam olmay edi. Er qapıda endi mındaq kibi dört-beş sığır tügül, bir sığır, eki sığır, buzavı degen kibi ayvan ola edi. Tavuqlar olsa özümizde edi. E, tavuq edi. Mana, meselâ, sığırıñıznıñ lağabı, adı ne edi sığırıñıznıñ lağabı? Siziñ sığırıñıznıñ lağabı ne edi? Bizim sığırımıznı Qaşqa edi. Qaşqa, Qaşqa dedi. Bizim sığırımız sığırlarnıñ aldından keledi. Qıçırıqlay edi, a etip kele. Borazan sığır dey edik. Qaşqa edi bizim Borazan Qaşqa. Ana, qışqa kelgende o buzavnı soyul edi, tuzlan edi. Köpegiñiz, mışığıñız bar edi? Köpegimiz bar edi. Köpegimiz Avdar edi köpegimiz. Avdar? Avdar, Avdar edi köpegimiz. Pek yahşı köpegimiz bar edi. Avdar, Avdar desek, kele edi, Avdar köpegimiz. Avdar köpegimizniñ nesi pek uzun edi. Soñ bala olğanda anañız, ne, çöllerge otlar cıymağa bara edilermi? Otlar, ot, ot. İçe ediñiz ot, çaylar? Ey, Üsüniye! Yoq, ana ne. Bizim dağımızğa çıqsam, o vaqıtte bizler, bizler ne ekimizniñ çayı da dağ dedi, er bir şey dağ dedi. Otlardan pek faydalanmaq mümkün edi. Endi bizim halq onı bile-bilmey, endi.